Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat muslim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada video kali ini kita akan bercerita kisah misterius yang aku alami pada suatu malam. Sahabat muslim, kisah aneh ini terjadi ketika aku lepas pulang salat Isya berjamaah di masjid. Waktu itu baru saja selesai sholat Isya di masjid dekat rumahku. Aku berjalan kaki menuju rumahku karena jaraknya tidak terlalu jauh dari masjid tersebut. Aku menikmati udara malam yang sejuk dan bintang-bintang yang berkedip-kedip di langit. Tapi sahabat muslim, ketika aku melewati sebuah gang sempit, aku merasakan ada yang tidak beres. Di situ sahabat muslim, aku melihat bayangan hitam yang bergerak-gerak di dinding. Dan aku mendengar suara samar-samar, bisikan yang menggoda-goda di telingaku. Dan tidak lama kemudian, aku merasakan hembusan nafas yang panas di leherku. Lalu sahabat muslim, aku berhenti sejenak dan menoleh ke belakang. Namun, tidak ada siapa-siapa sahabat muslim. Lalu aku merasa merinding dan berpikir mungkin saja itu setan atau jin lainnya. Dan aku segera berlari meninggalkan tempat itu. Aku berharap bisa mencapai rumahku secepat mungkin. Dan aku berdoa minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setibanya aku di rumah sahabat muslim, aku telah melupakan hal itu. Dan aku merasa lelah dan ingin segera tidur. Lalu aku meletakkan tas dan sepatuku di dekat pintu, lalu menuju kamar tidurku. Aku mengganti baju dan berwudu, lalu berbaring di kasur. Dan aku mengambil Al-Quran yang ada di meja samping tempat tidurku dan membacanya sejenak. Aku berdoa agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi malamku dan melindungiku dari segala kejahatan. Namun sahabat muslim, ketika aku belum sempat berdoa, tiba-tiba aku mendengar suara ketukan pintu. Aku kaget dan menoleh ke arah pintu. Dan aku berpikir, siapa yang datang di jam segini? Aku bangkit dari tempat tidurku dan berjalan menuju pintu itu. Aku melihat melalui lubang kunci, dan aku mengintip-ngintip di sana, tapi tidak ada siapa-siapa. Lalu aku merasa aneh dan kembali ke tempat tidurku. Aku berpikir mungkin itu saja hanya angin. Tapi perasaanku terasa tidak enak, dan aku melanjutkan untuk membaca Al-Quran. Tapi sahabat muslim, suara ketukan itu terdengar lagi. Kali ini lebih keras dan lebih cepat. Aku merinding dan merasa takut. Aku berlari lagi dan berlari ke arah pintu. Aku membukanya dengan cepat, tapi tidak ada siapa-siapa di luar sana sahabat muslim. Aku merasa bingung dan marah, dan aku berteriak, siapa yang main-main denganku? Namun sahabat muslim, tidak ada yang menjawab. Hanya ada keheningan. Aku menutup pintu dengan keras dan menguncinya. Dan aku kembali ke tempat tidur dan mengambil handphoneku. Aku bermaksud ingin menelepon temanku atau keluargaku. Tapi sahabat muslim, aku melihat layar handphoneku ternyata tidak ada sinyal. Aku mencoba mencari jaringan, tapi tidak ada hasil. Aku merasa panik dan putus asa. Lalu sahabat muslim, aku memutuskan untuk berdoa dan memohon perlindungan kepada Allah. Aku mengucapkan ayat kursi dan beberapa doa lainnya. Aku berharap agar suara ketukan itu berhenti dan semuanya kembali normal. Aku menutup mataku dan mencoba tenang. Tapi sahabat muslim,
sebelum aku mengucapkan ayat kursi Al-Quran dan sebelum aku berdoa kepada Allah, tiba-tiba suara ketukan itu tidak berhenti, malah semakin keras dan semakin cepat. Aku mendengar suara itu dari semua arah, dari pintu, jendela, dinding, bahkan atap. Aku merasa seperti dikepung oleh sesuatu yang jahat. Aku menjerit dan aku menangis, sahabat muslim. Aku tidak tahu apa yang harus aku lakukan. Namun tiba-tiba, sahabat muslim, aku mendengar suara azan subuh. Aku terbangun dari mimpi buruk. Aku membuka mataku dan melihat sekelilingku. Aku masih berada di kamar tidurku. Tidak ada suara ketukan, tidak ada yang aneh. Aku hanya merasa lega dan bersyukur. Aku menyadari bahwa itu hanya mimpi, dan aku berdoa kepada Allah agar mengampuni dosa-dosaku dan menjauhkanku dari godaan syaitan. Tapi sahabat muslim, ceritanya tidak sampai di situ. Lalu aku bangkit dari tempat tidurku dan bersiap untuk sholat subuh. Aku berjalan menuju pintu dan membukanya. Lalu aku terkejut melihat sesuatu di depan pintuku. Aku melihat tas dan sepatuku yang kuletakkan semalam. Tapi ada sesuatu yang berbeda, sahabat muslim. Aku melihat bekas tangan berdarah di atas sepatuku. Aku merasa ngeri dan terkejut. Aku bertanya-tanya, apakah itu benar-benar hanya mimpi? Lalu sahabat muslim, dengan rasa takut, aku segera menutup pintu dan mengunci rapat-rapat. Aku berlari ke kamar mandi dan mencuci mukaku. Aku berharap bahwa itu hanya halusinasi atau akibat dari mimpi burukku yang aku alami semalam. Aku mencoba menenangkan diri dan mengingat apa yang terjadi semalam. Aku ingat, sahabat muslim, bahwa aku pulang dari masjid dengan tergesa-gesa karena merasa diganggu oleh sosok misterius yang meniup-niup pundakku. Aku tidak tahu apakah dia benar-benar ada atau hanya imajinasi. Aku hanya tahu bahwa aku merasa ketakutan. Aku sampai di rumah dan meletakkan tas dan sepatuku di depan pintu. Aku tidak sempat membersihkannya karena aku langsung masuk ke dalam kamar tidur. Lalu aku berpikir, sahabat muslim, apakah mungkin sosok itu berhasil menemukanku? Apakah dia yang meninggalkan bekas tangan berdarah di tas dan sepatuku? Apa tujuannya dan apa yang akan dia lakukan padaku? Aku merasa bingung, sahabat muslim, dan juga takut. Sahabat muslim, sampai di situlah kisah yang aku alami. Semenjak itu, aku tidak tahu apa maksud dan apa yang terjadi padaku. Karena setelah beberapa hari kemudian, hal itu tidak pernah terjadi lagi. Tentunya aku bersyukur kepada Allah karena telah menjauhkanku dari gangguan hal demikian dan di kemudian harinya. Karena aku percaya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Besar dan mengetahui segalanya, dan Dia tempat satu-satunya kita berlindung dari godaan hal-hal buruk demikian. Namun sahabat muslim, menurut kalian hal apa yang kualami tersebut? Atau mungkin di antara sahabat muslim juga pernah mengalami hal demikian yang serupa denganku? Jika ada, silakan tulis di kolom komentar. Sahabat muslim, itulah kisah kita pada video kali ini. Semoga menghibur dan menemani tidur sahabat muslim. Agar sahabat muslim tidak ketinggalan kisah-kisah selanjutnya, dukung channel kami dengan klik like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.